la fleur de la vallée, de fraîcheur, de jeunesse et de rosée humide. Tu penches vers le sol ta tête, humble et timide. Oh, ma fleur triste et chère, hélas, si jeune encore, quel ennui s'est glissé dans ton calice d'or, et, comme un ver caché sous la blonde étamine, fait languir et pencher ta corolle divine. L'abeille qui, glanant son trésor de liqueur, boit le miel de ta feuille et les sucres de ton cœur, oubliant sur ton sein la ruche bien-aimée, voudrait vivre et mourir dans ta coupe embaumée. Qu'as-tu donc, pauvre fleur? As-tu perdu l'amour du papillon d'azur, fils de l'air et du jour? L'infidèle a-t-il pris son vol vers tes compagnes? Fille de la vallée, est-il fils des montagnes, le lys que vous aimez? Et le destin jaloux a-t-il mis de ses bois la distance entre vous? Quand le vent du matin souffle sur la colline, c'est vers lui, n'est-ce pas, que ta tige s'incline? Oh, dis-moi tes ennuis pour les peines du cœur. Mes lèvres n'eurent jamais un sourire moqueur. Ô Zéphyr, je dirai d'adoucir son haleine, pour monter vers ton lit s'il lui comptait à peine. Et je prierai l'abeille à la bouche de miel, l'insecte aux ailes d'or qui passe dans le ciel, et ma muse aux doux yeux, ma muse au doux langage, de lui porter pour toi quelque amoureux message. Et la fleur, vers ma voix se penchant doucement, douce me répondit: poète, mon amant, m'aime et je l'aime aussi. Quand ma tête inclinée fléchit, c'est que pour lui lourde est la destinée. Il vit sur la montagne, et moi dans ses vallons. Seul à l'abri, je crains pour lui les aquilons. Leur souffle est si puissant, et cette tige est si frêle. Voilà quelle est ma peine incessante et cruelle. De partout, ô Seigneur, l'espérance s'enfuit. L'illusion s'effeuille, le doute nous suit. L'inquiétude habite, hélas, le sein des femmes. Rends la rosée au lys et l'espérance aux armes. Viens d'un rayon d'en haut, Dieu. Viens sécher nos pleurs et prends enfin pitié des hommes et des fleurs.